Prezidente Repúblika apresia F-FDTL no forsa australianu sira ne'ebé realiza jogu amizade hodi komemora tinan 26 prezensa forsa INTERFET iha Timor-Leste. Timor-Leste komemora loron prezensa forsa INTERFET iha Timor-Leste ba tinan 26, iha sábadu ne'e, ho jogu amizade entre FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no forsa australianu sira. Iha komemorasaun ne'e, Xefe Estadu José Ramos Horta agradese ba entidade hotu nia kolaborasaun hodi realiza jogu amizade ne'e atu konsolida nafatin relasaun entre forsa husi rai rua. Agora ne'e, hotu-hotu servisu di'ak tebes, parabéns ba embaixadas, ao governo, Komandu Estadu-Maiór Jerál das Forsas Armadas de Timor-Leste nian, ne'ebé hanesan host, Ministériu Defeza, i parabéns ba atleta sira, i klase hotu-hotu ne'ebé partisipa iha jogus amigáveis. Iha biban ne'e mós, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura konsidera jogu amizade ne'e nu'udar diplomasia ida ne'ebé di'ak ba dezenvolvimentu país. Eventu ida-ne'e kan ita-boot sira diplomasia husi desportu. Faz parte husi diplomasia desportu mak ida-ne'e. Tinan-tinan, ita sempre selebra loron INTERFET hamutuk ho forsas Austrália sira. Se ita hakarak ne'e, país sira uluk envolve INTERFET ne'e, envolve hotu kle. Maibé la'ós ida-ne'e, hanesan tinan-tinan sempre halo. Ita espera katak desportu ne'e kan la iha inimigu. Desportu ne'e hanesan parte ida atu ita pratika desportu, koñese malu, no mós ita fó valór ba fraternidade ne'e, fraternidade ne'e ema, entre ita ema. Ne'ebé, meius ne'e, meius diplomátiku ne'ebé maka forsa ita-nian halo, ita-nian halo para depois atu fortifika ita-nia relasaun. Espera katak bola ne'e kan buat haksolok, ne'e? Entaun, portantu, ita sempre haksolok nafatin ho desportu, la iha inimigu. Importante mak ita objetivu ida de'it, atu kuidadu mundu, atu kuidadu ita-nia ema, iha kualkér situasaun ne'ebé ita enfrenta. Forsa Internasionál Timor-Leste ka INTERFET nu'udar forsa multinasionál ba pás ne'ebé organiza no lidera husi Austrália tuir rezolusaun Nasoins Unidas hodi haree krize umanitária no seguransa iha Timor-Leste husi tinan 1999 to'o tinan 2000. Adérito Ximenes, David Gonçalves, GMN.